1 tarík Me 2020, cúkurbaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hóboror mazé Bormár decór militari ókkol Raciar mazé trenin loibólla giyé dé, híntin tin zon militarittú korona vairas biyaram lot fa giyé, en hoiyóre Raciat asé dé Bormár decór embasidoror ofisottú boyan goijjé. Híyar baade Arkan stetot asé dé Mog ókkole Mog bagiré soport gorát tákile faida noóibo, beca beci nuksan óibo, en hoiyóre Arkan stetot asé dé Mog ókkolore Bormár decór presidentor ofisottú hotá hoibar ejazot asé dé úre thuiye woaning diyé. Aijjar hóboror mazé hóbor inor babote tofsilor sáte boyan gorá zaibo. Hétolla zedún Rohingya musolman bái boináin ókkol añárar hóbororé fúnor, hár uggúa Rohingya musolmanor bái boináindor héçe share goríbolla buliyóre aros gorá zar. Bormár decór militari ókkol Raciar mazé trenin loibólla giyé dé, híntin tin zon Bormár decór militarittú korona vairas biyaram lot fa giyé, en hoiyóre Raciar mazé asé dé Bormár decór embasidoror ofisottú gotá hailla boyan goijjé. Bormár decór militari tin zonottú korona vairas biyaram faiyé dé, hítarar hálot héddur aijjó nuksan noóiyo, hítararé síra gorí síra gorí rakíyoré dabai gorér, en hoiyóre Raciar mazé asé dé Bormár decór embasidoror ofisottú gotá hailla boyan goijjé. Ehón Bormár decór militari ókkole Arkan stetor mazé war kraim gorér, kraim egenst hiumaniti, insánor hókoré aij foijjonto mari gorér, hétolla sára duniyar kanun loiyóre Bormár decór hókumotoré ekcon loibolla buliyóre UN or torfóttun Bormár decór insánor hókoré mari gorér dé mamela inoré tahkik goríbolla buliyóre especial nomainda hísabe zimmadar diyé dé Miss Yanghee Lee ye Eprilor 30 tarík last íbar report lekké dé híyanor mazé héndilla boyan goijjé. Híbaye report híyan lekíyoré baade Cengkairé partir torfóttun report híyanoré beca beci mozbutor sáte kenkua goijjé. Cengkairé partir torfóttun U Tin Tung hoó dé híte kenkua goijjé dé héçe Bormár decór militari ókkole Bormár decór mazé asé dé kanun loiyóre ham ókkol ín gorí zar, sára duniyar kanun loiyóre mil há dé héndilla gorí gorí zar, en hoiyóre híte héndilla boyan goijjé. NLD r partir torfóttu Mungruwa Aung San hoó dé híte yó zibá niki Miss Yanghee Lee ye report lekké híyanoré kenkua goijjé. Bormár decór militarir ofisottún hotá hoibar ejazot asé dé Bumucó Zaw Min Tun e Palawar mazé Mog bagiye ziín niki lorai zoriya rifuzi óiye dé pablik ókkol asé, éçe recen wagaira zaito noder, héndilla pablik ókkoloré dóriyoré zulum gorér, maiddór gorér. Hétolla buliyóre mamela inoré Bormár decór hókumot militari ókkole hácfata goríyoré félaiyóre nofarir. Héçe recen wagaira ókkol azadir sáte zai fare fán, ar pablik ókkoloré zulum gorér dé inoré bon goríbolla buliyóre Bormár decór hókumotor militari ókkole karwai gorí zadde, en hoiyóre Zaw Min Tun e boyan goijjé dé héçe héndilla hoiyé. Bormár decór militarir ofisottún hotá hoibar ejazot asé dé Bumucó Zaw Min Tun e héndilla boyan goillé yó Miss Yanghee Lee ye ziyán report lekké yíanot Arkan stetor mazé 2017t Bormár decór hókumotor militari ókkole zulum goijjé dé, insánor hókoré mari goijjé dé héndilla aij foijjonto Arkan stetor mazé héndilla zulum gorát, insánor hókoré mari gorát asé. Hás gorí lorai solodde zaga ókkolor mazé Bormár decór hókumotor militari ókkole pablik ókkoloré guli mari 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 féler, ar dóri dóriyoré saik gorér, ar héndilla noiya elzam lagaiyoré lamba lamba ziyól marer. Inoré sailé Bormár decór militariye Arkan stetor mazé 2017t zendilla insánoré zulum goijjíl, insánor hókoré mari goijjíl, ehóno héndilla gorát asé. Hétolla buliyóre sára duniyar kanun loiyóre Bormár decór hókumotoré ekcon loi zaibolla buliyóre híbaye report nelaiyé dé híyanor mazé héndilla boyan goijjé. Kintu híbaye héndilla boyan goillé yó Zaw Min Tun e boyan goijjé dé héçe ehón Arkan stetor mazé Mog bagi ar dé militarir dormiyanor mazé lorai solodde thaimor mazé Mog bagi pablik ókkoloré lorair dhál hísafe estemal gorér. Ar Mog bagiye militari ókkol loiyóre lorai sala dé thaimor mazé pablikor sivil dres findiyóre lorai sala. Hétolla Mog bagi ar dé pablik añára forók gorí nofarí. Héndilla lorair mazé Mog bagi ókkol moille pablik ókkol moijjé dé en hoiyóre sára duniyar torfóttun abas de dé en hoiyóre Zaw Min Tun e boyan goijjé. Kintu Zaw Min Tun e héndilla boyan goillé yó Mog bagir torfóttu hotá hoibar ejazot asé dé Kain Thu Kaiye ehón Mog bagi ar dé militarir dormiyanor mazé lorai solodde thaimor mazé Bormár decór militari ókkole honó baza nai dé pablik ókkoloré guli mari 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 féler, ar dóriyoré héndilla saik gorodde thaimor mazé beca beci zulum goronor zoriya pablik ókkol beca beci mori zargói. Héndilla óiya noiya kanun diyoré pablik ókkoloré ziyól mare en hoiyóre Kain Thu Kaiye boyan goijjé. Inoré sailé Bormár decór militari ókkole gorédde in beggúlun war kraimor, war kraim inoré sufaibolla buliyóre Bormár decór militarir ofisottú hotá hoibar ejazot asé dé Zaw Min Tun e héndilla boyan gorédde en hoiyóre Kain Thu Kaiye héndilla elan goijjé. Kintu Kain Thu Kaiye héndilla elan goilleyó ehón Arkan state or mazé Mog bagi adde military dormiyanor mazé lorai solodde time or mazé Bormar decór hókumotor military yó war crime gorér, héndilla Arkan Army yó war crime gorér en hoiyóre sára duniyar mazé insánor hókolla ham goré de dai ókkole héndilla boyan gorér. Miss Yanghee Lee ye ziyán niki elannama nelaiyé, elannama yíanor mazé WHO r garir mazé guli salonor zoriya, WHO r gari saloiya driver mori giyé, ar duizon gáil óiye de mamala inor babote adde Bormar decór hókumotore ziín niki genocide gorédde mamala ókkol asé, híinoré bon goríbolla ICJ court or torfóttu provisional measure nelai diyé. ICJ court ottu provisional measure nelai diyé de mamala inor babote Bormar decór hókumote amol gorí zaibolla buliyóre UN or special numainda Miss Yanghee Lee report leikké de híyanor mazé Bormar decór hókumotore héndilla aros goijjé. UN or torfóttun Arkan state ot héndilla Bormar decór oinno oinno zagar mazé insánor hókore mari gorédde mamala inore tahkik goríbolla buliyóre special numainda hísabe zimmadar dil de Miss Yanghee Lee zimma furaiyóre report yián last report en hoiyóre híbar report or mazé boyan goijjé. Ehón Arkan state or mazé Mog bagi adde military dormiyanor mazé lorai solodde time or mazé Mog bagire zodi Mog ókkole support gorí zade ói tákile faida no óibo, beca beci nuksan óibo en hoiyóre Bormar decór president or office ottún hotá hoibar ejazot asé de Ure Thu ye uggwá video file bair goijjé de híbar mazé héndilla warning diyé. Ure Thu ye boyan goijjé de héçe ehón Arkan state or mazé ziín Mog ókkol asé híine ehónor hálotore no só, sámnottún ki ki mamala ókkol óibo de inor babote báfi só, hétolla buliyóre Mog bagire zodi tuáñra support gorí zode ói tákile sámnottún zaiyóre tuáñralla bálai no óibo, nuksan beca beci óibo en hoiyóre íte video uggwá bair goijjé de híbar mazé Mog ókkolore warning diyé. Héte video bair goijjé de híbar mazé 2018 July 23 tarikor mazé Mog bagi adde ARSA Bangladecór Ramur mazé dol óiye. Dol óiyore hítara meeting goijjé, meeting goríyore baade hítara name re forok goijjé. Mongdu, Butidong, Ratidong, héndilla Meyur faáror foccím dhákottu ziín niki zaga ókkol asé, zaga ókkol hínor mazé ARSA ókkol loucá goríbo. Héndilla Meyur Dongor fuk dhákottu ziín niki zaga ókkol asé, hínor mazé Mog bagi ókkol loucá goríbo en hoiyóre hítara meeting goijjé de time or mazé héndilla mocuwara goijjé, faisala goijjé de yián añára hóbor faiyí en hoiyóre Ure Thu ye boyan goijjé de héçe héndilla hoiyé. Ure Thur boyanor mazé aró ziín niki Mog bagiye yaba tablet ókkol, WI tablet ókkol besa kina gorér héçe ARSA yó share asé en hoiyóre hítar boyanor mazé hoiyé. Arkanore azad gorí faille Mongdu, Butidong, Ratidong, Meyur faáror foccím dhákottu asé de zaga ókkol hínore ARSA ye hókumot goríbo. Héndilla Meyur faáror fuk dhákottu Arkan state or bad baki asé de zaga ókkol hínore Mog bagiye hókumot goríbo en hoiyóre ARSA adde Mog bagi loiyóre ziba niki Ramur mazé dol óiyore meeting goijjé, híbar mazé héndilla faisala goijjé en hoiyóre Bormar decór president or office ottu hotá hoibar ejazot asé de Ure Thu ye video file uggwá bair goijjé de híbar mazé héndilla boyan goijjé. Híyar baade Ure Thu ye hétolla buliyóre Mog bagire tuáñra iín kiyólla goródde, iínore bon goró. Ar ziín niki Mog bagire support goré de public ókkol asé, tuáñra zodi Mog bagire lattár mazé support gorá táhode ói tákile tuáñrar hálot beca beci hóraf óibo de, bála no óibo en hoiyóre warning diyé. Ehón Arkan state or mazé Mog bagi adde military dormiyanor mazé fottí din lorai solat asé. Héndilla lorai solodde time or mazé Bormar decór hókumotor military héndilla Mog bagi ókkole honó baza nai de bekusuri public ókkolore ek za guli mari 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 féle, ek za guli mari mari ore gail gore. Mamala inore bon goríbolla buliyóre sára duniyar mazé insánor hókolla ham goré de dai ókkole Mog bagire Bormar decór hókumotor ek za aros gorát asé. Kintu aij foijjonto Bormar decór hókumotor military ye sára duniyar insánor hókolla ham goré de dai ókkole Bormar decór hókumotor military adde Mog bagire aros goré de in mozin honó kessú amol goré de yián dehá no zar. TMTV r hóborore cúndor gorí diyan di fúinno de yiánor mazé beca beci cúkuriya. TMTV r hóborore saito mone hoile TMTV Rohingyas Daily News en hoiyóre YouTube adde Facebook or page or mazé lekíle sai fariba. TMTV taza taza hóbor ókkolore saito mone hoile TMTV channel ore like goró, comment goró, share goró, subscribe goró. TMTV taza taza hóbor loi onorar muntun házir ói fari fán dua goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.